Za Aleksinac.net govori Miloš Veljković, diplomirani istoričar, inače kandidat za odbornika na listi Grupa građana Buđenje. Miloše, u programu Buđenja video sam jednu zanimljivu tačku koja me mnogo interesuje, a i moje pratioce, referendum ili potencijalno odvajanje opštine Žitkovac od opštine Aleksinac. Možeš li malo da nam pojasniš o čemu se to zapravo radi? Pa, ovo pitanje je možda jedno od najvažnijih za opštinu Aleksinac i buduću opštinu Žitkovac ako referendum uspe. Naime, naša osnovna ideja je da 2027. godine organizujemo jedan savjetodavni referendum o obnovi opštine Žitkovac. Da sva mesta koje su levo od Južne Morave praktično budu deo nove opštine, a ostatak opštine ostane pod Aleksincem. Koje su prednosti, a koje su manje tog vašeg cilja? Pa kao i svako pitanje ima više prednosti i mana, naravno. O ovome treba da se diskutuje, to nije nešto što ćemo da sečemo sabljom sad. Ali možemo, znači imat ćemo 3 godine da raspravljamo o tome. Moje mišljenje, pa i dela odbornika, odnosno kandidata za odbornike sa liste Buđenje, je da odvajanjem opštine Žitkovac, tačnije obnovom opštine Žitkovac, svi ćemo da dobijemo. I sa jedne i sa druge strane Južne Morave. Danas naša opština ima nešto manje od 50.000 stanovnika. Neki standardi u Evropi, ne Evropskoj uniji, nego u Evropi, su da jedna opština treba da ima između 15 i 25.000 stanovnika. Samim tim dobit ćemo 2 opštine koje se uklapaju u ove standarde. Zašto je to bitno? Zato što naša opština povezuje sela Mozgovo i Vukanju. Ako vi krenete, čak i dobrim autom, treba vam bar sat vremena da stignete od Mozgova do Vukanje. A zamislite ako naša opština ima pravo na jedno vozilo hitne pomoći. Šta se desi ako imamo 2 slučaja u Mozgovu i u Vukanji? Praktično, jedna osoba tu ostaje bez hitne medicinske pomoći. A da ne pričamo da imamo 71 naselje u opštini Aleksinac i da samim tim imamo minimum 71 komunalni problem. Budući da je budžet takav kakav jeste i da mnoge stvari koje mi planiramo da uradimo, moramo da uradimo u saradnji sa državom, mi kao opština se pojavljujemo sa nizom različitih projekata. A tamo u Beogradu oni ne znaju da li mi imamo 70 sela ili da li imamo niz neasfaltiranih ulica, neuređenu kanalizaciju, fabriku vode koju očekujemo ne samo ovde u Aleksincu, nego i u Soko Banji, jer imamo problem sa vodosnabdevanjem. Oni samo gledaju opštinu i broj projekata. Mi moramo jednostavno da budemo proaktivni, da mi uzmemo sudbinu u svoje ruke. Lepo je to u Beogradu, lepo je u Kruševcu, lepo je u Nišu, ali oni ljudi imaju svoje probleme. Dajte da se mi bavimo našim problemima. Dajte da mi nešto učinimo za sebe. Ko je put, pravni ili bilo kakav, za taj vaš cilj? Da bi nešto uradili, jednostavno mi moramo da pređemo određene procedure. Moramo da odradimo to zakonski. Da bi jednostavno ono što želimo bilo uspešno. To je kao kad gradite kuću. Vi morate da prvo obezbedite zemljište, pa idejni projekat, pa glavni projekat da biste zaboli prvo u lopatu u zemlju. Ovde isto mi moramo da pređemo jedan put. Moramo pre svega da konsultujemo neke službe koje se time bave, jer bit će puno negativnih reakcija. Narod prvo, ako kažemo nova opština, pomisli to su neka nova radna mesta, neke nove fotelje. Ne nužno. Mi možemo čitav ovaj problem da rešimo na jedan novi način. Mislim da je bitna struka, ali je bitna i logika. Zbog toga mi planiramo da, ako mi dođemo na vlast, ovaj problem rešavamo u sledeće 3 godine i da posle 3 godine, 2027. godine, organizujemo referendum gde će građani da odluče šta je najbolje za njih. Jer postoje ljudi
kojima treba nešto, a na drugoj strani neki drugi kojima treba nešto drugo. Ne možemo svima da udovoljimo, ali možemo da nađemo nešto što je najbolje za većinu. Ovde se radi o problemu koji tišti većinu građana. Dragi sugrađani, na izborima 2. juna zaokružite listu broj 2 Grupe građana Buđenje. Vaš glas je glas za odgovorne ljude, ljude koji neće da vas iznevere.